Ngomong-ngomong, saya mau tanya, apa saudara yang tunggu tanah ini? Iya, betul. Ah, kalau begitu, kenal dong apa yang punya tanah ini. Tahu. Siapa? Aloh. Dia tinggal di Bandung atau di Jakarta? Masa kamu tidak kenal sama Aloh? Ah, kalau saya kenal, masa saya tanya saudara? Saya bukan orang sini, saya orang Jakarta, metropolitan, you know? Benar Cek Beja, banyak orang kota mah yang sudah tidak kenal Aloh. Jadi siapa yang punya tanah ini? Biar dicatat. Masih tidak kenal juga? Aloh yang punya tanah ini, langit ini, dan semua isinya. Gusti Aloh yang punya. Allah yang Maha Besar? Iya. Aku juga takut. Sujud. Allahu Akbar. Makanya kalau ngomong yang betul. Allah. Ah, emang dasar aja bibir yang begitu. Budu dah. Memang benar Gusti Pangeran yang punya tanah ini semua. Tapi kalau kami mau beli tanah ini, kepada siapa, tak iya? Yai. Ah, tidak akan dijual. Mau, weh. Tidak akan dijual. Kalau mau, ambil saja. Kop, silahkan. Mau berapa pikul? Sok, paculan lah sana. Saya kasih lah. Saya mah tidak buntut kasiran sama tanah. Kabayan tea, tuh. Dongok juga tuh orang. Apa maunya sih? Sana urus. Little little me. Apa little little me? Ya, dikit-dikit saya. Dikit-dikit saya. Udah, gue yang urus. Ya iya. Begini saudara. Namanya saudara siapa? Kabayan. Begini Yance. Saya bermaksud mau membeli tanah ini dengan harga yang pantas. Dengan menjual itu, saudara bisa banyak uang dan membeli rumah di kota. Bisa beli mobil baru, kalau perlu bini baru. Kamu teh, apanya saya, ha? Ngabejaan nu tebener, ngajar nu tebener. Tanah ini mah dari zaman nenek moyang saya tidak pernah dijual. Karena tanah ini tempat kelahiran keturunan saya. Buyut saya lahir di sini. Kakek saya lahir di sini, bapak saya lahir di sini. Saya juga lahir di sini, tuh, di rumah itu. Wah, itu mampai ya, saya masih ingat waktu bapak saya lahir. Itu mah ada lahirnya sungsang, kaki duluan. Wah, itu mah bikin geger sekampung. Masih jelas di mata saya tidak waktu bapak saya lahir. Gimana? Wah, urusan jadi gak nyambung. Wah, tanya soal tanah, engkong lo bawa-bawa. Gila, rotsoy. Tak jelas. Eta mah, abah, bapak, lahir, sungsang.